Donald Trumpor hókumotor bodda dómki Iranor uore. Eye hoitó saádde ki añára becá-becí dháke foóñiccí gái nizor cópponoré fura goríbolla bóliyoré. Coppiyor mazé Bormár hókumote zobordos ethék gorónor zoriya 50,000 foijjonto manúic begór. Fura duniyair torfóttu bodda pecar er uore. Azi óilde ki 31 tarík Me 2026, din óilde roibar. Aziyar information motafik yián zana zadde, aisthík añára riport dóri ze ekkán Nerinjara news asé, yíanor torfóttu riport. Aisthík riportor mazé añára faidde ki, ze eggúa AA asé, yár fore ULA asé, ítara hoitó saádde ki añárar ze ekkán Rekainor Mogor cóppon asé, yíanor becá-becí dháke foóñiccí gái. Añárar ze eggúa hókumot asé, íbaye Arkan Stateor mazé becbák zaga ókkolóre kobza gorí félaiyé. Zeén néki 17wánottú 14wán foijjonto zaga añárar átor mazé, añárar hókumotor mazé aigiyói. AA adde ULA, iíne hoitó saádde yá. Bormár hókumote zobordos strike gorér añárar uore. Toódde dóde Arkanor ilakar mazé añárar kanun soledde. Dhatta hána, elóm, oinno oinno ze hodún kanun asé, beggín añára solaidde. Iín hone hoódde yá, AA adde ULA ye hoitó saádde. Yáni Long Water mazé Arkan Army adde United League of Arkan ze hodún bagir fathi asé, ítara hoitó saádde yá. Arekkán riport óilde yían óilde ki Rakhine local mediar torfóttu. Rakhine local media news e hoitó saádde ki, Coppiyor mazé Bormár hókumote eilla zobordos ethék gorédde, eilla zobordos strike gorédde. Coppiyo ze ekkán district asé Arkanor mazé, yíanor mazé e ethékor zoriya 50,000 foijjonto decóitta maincé, 50,000 foijjonto civilian ókkol gór bari arai félaiyé hoódde. Eilla ethék gorédde Bormár hókumote. Tóile nevir jaáñs loiyóre zaiyóre yó doriyar elakattú marer, yár fore drone loiyóre yó marer, yár fore air strike ó gorér. Tóile yáni añára buzí faridde sairó dhákottú Bormár hókumote ethék gorér. Coppiyo ze ekkán district asé yíanor mazé. Etólla bóliyoré 50,000 foijjonto manúic begór óigiyói. Arekkán riport asé, yían óilde Human Rights Watch riportor torfóttu. Human Rights Watch riporte hoitó saádde ki, 2024or mazé er ze eggúa bagir fathi asé, íbaye Ruáingar uore Busidongor mazé zobordos zulum goijjé. Ze ekkán ilaka añára nam fúinnilam Hoiya Siri yíanor mazé. E ilaka yíanor mazé ze eggúa zulum goijjé, e zulumor sombonde eggúa Human Rights Watch e kitab lekíl. E kitab íba 50 sófata ola kitab, eddúilla mikká bodda eggúa riport. E riport yíanor zoriya er uore zobordos pecar forer héng hoitó saádde. Toi arek dhákottú ze eggúa er bagir fathi asé, íbaye hoitó saádde ki, yían añárar uore bonnai sáfalai goríbolla bóliyoré, bonnai lagai dibolla bóliyoré kucíc gorédde. Añára e ham iín nogorí. Yáni ítara honó ottór mazé kobul nogorér. E riport yíanoré accept nogorér. Ítara accept nogoillé ki óiye, hotá iín te proof óigiyói. Duniyai adde riporte hoitó saádde yá. Tóile yíanor mazé e riport íbar mazé añára ki failám de, becá-becí Ruáinga ókkolóre kotole am goijjé, becá-becí Ruáinga maa-bóinain ókkolóre rape goijjé, becá-becí Ruáingar gór bari ókkol zali dil. Yáni eddúilla mikká eggúa genocide boni gilgói. Human Rights Watch or riport yían motafek ódde. Tóile etólla bóliyoré ítarar uore bodda pecar asé. Arekkán riport óilde Amerikar torfóttu, zeén néki US or ze eggúa defence minister asé Pete Hegseth, íbaye hoitó saádde ki, añáráttu aijjó foijjonto yíanor bol asé de añára Iranor uore hámela gorí fariyúm de éilla, aijjó foijjonto añáráttu bol asé Iran loiyóre larái cúru goríbar. Añárár mizailor fail aijjó foijjonto nohomé, añáráttu yó dóde zobordos mizail adde hátiyar ókkol asé. Yáni eddúilla mikká hotá yían hoiyóre yían buzáito saádde añára komzur nóoi. Añára aijjó foijjonto dóde doró así. Eddúilla mikká cóçok uggúa dómki yá. Tóile itaráttu ar honó rasta nái, yá muk bazi loiyóre sola foribó de, ar kissú loiyóre no. Cúkuriya, aziyar video ibá eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.